Mientras ku kosto di bida ta sigui oumentá, e suma di alimentashon den mayoria kaso no ta kambia. Pa esnan ku ta dependé di alimentashon haña un oumento di e suma aki lo mester lanta un kaso, buska tur e pruebanan nesesario pa determiná e motibu pakiko mester di oumento, kostando e persona muchu mas plaka finansieramente. Tur esaki a pasa pa pasado. Resientemente tuma lugar un kaso, un test case, ku a determiná awor ku nos isla ta konta ku un reglamentashon legal pa anualmente ahustá e suma di alimentashon. Awor, ya, ta un hecho e mester a bai bek mas ku sinku aña, pero dor ku nos tin un verjaringstermijn, dus un termino di kadusidat den nos den nos leinan, nan a bai atras sinku aña so. Anto nan ta bisa ku per ein januari ku ta bin awor akinan, dus un januari 2015, nos ta bin ku un sorto di inhaalslag, un inhaalmanoeuvre. Antobra tur alimentashon ta bai subi ku e 12.1% ku ta indiká den e stipulashon ku minister a saka. Dus esei ke men, esaki ta bai ta outomátiko i pa tur alimentashon. Dus e hende ku tin ku ta dependé pa haya su alimentashon no mester kuminsá ningun prosedura, e no mester hasi ningun kaso, e ningun manda ningun karta ni nada. Simplemente e ta saka su calculator i e ta bisa si mi tabata haya doshen florin pa luna e ta loke mi mester haya entrante un januari 2015 mi ta aplica e porcentahe i fin di luna ta e suma ei mi tin ku haya. Nos por agregá ku e grupo di personanan ku ta dependé di alimentashon ta unu grandi den nos komunidat i tin diferente kaso. Dis ban tuma diborsionan na Aruba, kon halto e porsentahe ei ta? Si nos tuma ku di e gruponan ei hopi biaha tin muchanan involved, mi ta kere ku ya bo por imagina bo ku ta kantidatnan basta grandi di obligashonnan di alimentashon i dus si pagonan di alimentashon tin ku awor tur lo mester wòrdu ahustá. Wak tin ora tin dis partidonan la no ta biba huntu. Por ehèmpel, i tin muchanan involved òf partido ta divorsiá sin yu, òf partido ta separá despues di a biba hopi largu huntu sin yu i tin e ora un derecho di un banda i obligashon di otro banda pa paga un alimentashon. Anto ta pa tur e tipo di alimentashonnan aki awor e oumento outomátiko aki lo bai apliká. Awor tin un dekreto pa sigurá un ahuste anual outomátikamente, pero entrante promé di yanüari 2015 e suma di alimentashon ta oumentá ku 12.1%. Kòrda ku esaki ta regulá legalmente i ta konta pa tur kaso di alimentashon.